le a le toe oo i ai se leo o latou auauna, pe toe saafi foi, ona e faigata le paia o lo tatou atunuu ua faapena ona faafofoga mai i lenei taeao, i lenei faasalalauga. Faatalofa atu Samoa o lo o faapena ona afifio ma papaaao i atunuu mamao. So o se tafa e fia o le lalolagi o le afio ai Samoa, ia faatalofa atu ma alofa atu i lenei itula o le taeao. Le gata i lea, ia matou te faatalofa atu i ou paia Samoa, i ou paia faale-itumalo, paia faale-Malo, le afio o le Ao o le Malo, Tamaitai Palemia o Samoa, tainane le Fofoga Fetalai ma le ituaiga o le Faamasinoga, le afio o lau Afioga i le Faamasino Sili. Matou te fia faatalofa foi i so o se fatafaitaulaga e fia i nei Samoa o lo o tapuai ai le ositaulaga o lupe faalele o lo tatou atunuu. Matou te faafeiloai atu ma matou faatalofa atu i lenei taeao. O viiga o le Atua e maualuga, lea ua alafai mai lo tatou atunuu i lenei taeao fou, a o lo o tumau pea viiga o le Atua. E le lava la tatou faafetai ona o lona alofa e tumau, e tumau pea iā Samoa. I lenei taeao ua tou silasila mai ua matou faatasi ai nei ma le susuga i le faafeagaiga mai le afioaga o Patamea o le Ekalesia EFKS, le susuga ia Reverend Tanielu Tupuse, ia faapena foi le alafai atu o le laulau o le Ekalesia i Patamea, le susuga foi tupu ma ee ma punaoo foi o le nuu ia Lauano, Semau ma Semau, ia, o lea ua matou faatasi nei i le taeao ona o le mafuaaga, ia, ona o tulaga foi pei ona le toe po se lilo i lau silasila Samoa i le faalavelave na tulai mai i le afioaga o Patamea ina ua faatavaia e le afi le mauga o le Atua, le malumalu o le Ekalesia EFKS i Patamea, o ina ua mafua ai lenei taeao. Ua matou faatasi i le aso, matou te fia logologo puialii i le mamalu o Samoa. Matou te fia tuitui ma valuvalusia aa o le fau i so outou finagalo alofa ma so outou lima mafola. Ua matou fia toe faatu le malumalu o le Alii. Ua matou le toe aapa i tua i le faalavelave na tulai mai, ae ua tasi le tofa ua ae i le susuga i le faafeagaiga aemaise foi le laulau a le Ekalesia, ia tatou galulue ina ia toe fau le malumalu i lona tulaga sa i ai. Ia, Samoa, o le mafuaaga lea o lenei taeao. Ua i ai le faamoemoe o le susuga i le faafeagaiga ma le Ekalesia nei, o le a faatino sa matou sailiga seleni. E ala atu lea i se leitiofoni o lo o faapena ona tapena i ai le susuga i le faafeagaiga ma le laulau, aemaise foi le afioaga o Patamea i le aso Toonai nei i le itula e 7 i le taeao, ia se i tau lava i le itula e tatau ona tapunia ai. O le a faia lea faamoemoe i luma o le fale o le tatou Malo i Apia, ia, i le aso Toonai nei. Ma e tatalo atu Samoa, e le faigata lau foai. O ala eseese o le a faapena ona faaavanoaina e tauala mai lau foai, o lea ua taumafai le susuga i le faafeagaiga ina ia faafaigofie le tulaga lea. Tulaga o telefoni, ia o tulaga o money transfer, ia pei ona masani ai le tatou atunuu, ia o le a faapena ona tatala uma avanoa. Ma e tatalo atu ina ia tatou aufaatasi i lea aso, ia tatou lagolagoina le faamoemoe o le susuga i le faafeagaiga aemaise le Ekalesia, ia, aua le naunautaiga ina ia toe faatu le malumalu paia o le Alii. Ia, se taimi ona saunoa foi lea o le Taitai o le Ekalesia, Patamea, ia, ma nisi foi o sui o le laulau o auai mai, ia, aua lava le fofogaina o outou mamalu ma le faalauaiteleina o lenei faamoemoe. Faafetai. Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei taeao. Faamalo le soifua laulelei ma le soifua manuia, aemaise le lagi e mama. Manatu o outou paia ma sa ma faiga Samoa o le a le oo i ai se faamatalaga. Nuunuu atu ia faatini o tausala, aua o paia lava mai le vavau seia oo i le faavavau, ua taoto foi o se alauoo. Ae ua matou faatalofa atu i lenei taeao i le agalelei ma le soifua manuia ma le alofa ma le faatasi mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso, aemaise le limataitaiina o le soifua ma le ola i le mafanafana o le alofa o le Atua. Manatu o lea ua saunoa atu ia le tama o lenei itumalo, le Afioga i le Sui Palemia o le tatou Malo, ia, matou te ofo alofa atu ma faatalofa atu foi i le paia maualuga o lo tatou atunuu o lo o alaala i atunuu mamao, uo ma e masani. Manatu foi ua silafia lenei faamoemoe i lenei taeao, pei ona fetalai ai le Afioga i le Sui Palemia, ia po o le tama o lenei itumalo. Le faamoemoe ma le manulauti o lenei taeao Samoa, ia, manatu e le o toe po malae i lo outou, la outou silasila foi i luga o auupega i onapo nei, ia, aemaise foi o telefoni ma leitio, le tulaga ua i ai le mafatiaga o matou Ekalesia i Patamea. Ia, o le upu moni Samoa, ua tineia e le afi le malumalu o le Atua. A o lo o ola pea le faatuatua o lana fanau ma lana Ekalesia. O le naunautaiga toe fia faavavevave ona toe fausia le malumalu tapuai o le Atua e tapuai ai lana fanau. O le mea lea matou te faanonomanu atu ai, ma valuvalusia le aa o le laau i lo outou finagalo alofa, le finagalo faale-Atua, Samoa i atunuu i fafo, ia aemaise foi i Samoa nei, uo ma e masani, ua matou manaomia lau fesoasoani aua la matou galuega. O la matou suegatupe i le Aso Toonai nei, le matou leitio fonu, ia o le faamoemoe maualuga lea o le toe fausiaina o le malumalu o le Alii. Faamoemoe foi o le a lava le taimi e maua ai se seleni, ia o le taimi foi lea e amata ai le galuega. Ae matou te faamoemoe i lo outou titi faitama, lo outou faiuso, faituagane, faituafafine, faimatua alofa, le a faapena ona fesoasoani mai i le mafatiaga o lenei Ekalesia. O le a le faafauloaina se faamatalaga, manatu ia agalelei le Alii, le tatalo ia maua pea lo outou soifua laulelei ma le soifua manuia, ma ia faamanuia le Atua i so o se tafa o lenei lalolagi mea o lo o au peau ai le tatou atunuu. Faamanuia le Atua i feau ma tiute, ia, aemaise foi le taitai atu i le soifua ma le ola i le faamoemoe o lenei Aso Toonai. Ia soifua ma ia manuia Samoa. Faafetai. Faatalofa atu le paia o Samoa i lenei taeao. Ua uma ona talatala faavaatiu ou paia Samoa ma ou mamalu. Saunoa le tama o le itumalo, Afioga i le Sui Palemia. O lea foi ua faaopoopo le saunoaga a le auauna a le Atua. Lenei taeao aua ou sa ma ou paia Samoa. Manatu lea ma le agaga o le faaaloalo, o le a le oo i ai se matou faamatalaga. Faigata o oe o le i'a e iviivia, tulou. E leai se poto, leai se vave, na te mafai ona auauina ou sa ma ou paia. A o le taeao ma le aso, Samoa e, o oe o le atunuu e faavae i le Atua. O le Atua mo Samoa. Sulu mai ia lou nuu Samoa i lenei taeao. Talitonu le taofi ma le faamoemoe, Samoa o le atunuu alofa. Talitonu, e le o toe po i lau tou silafaga ma le maimoa le tulaga ua i ai le mafatiaga o lenei itumalo po o lenei foi nuu po o le Ekalesia, ona o le malumalu tapuai le Atua ua aafia i mala faalenatura. Le ala lea o le sulu mai ma le tatalo atu. Le tagi a le pumate tulou, Samoa e, ia maua lau fesoasoani. Ia maua pai mai o lou alofa, aua le ala ma le mila ma le mauga o le Atua ua faatamaia e le afi, tulou. Le ala lea o le tatalo atu ma le tagi atu. Ua le ma le mativa ma le loto vaivai ma le mafatia Samoa. Tautino le solo o le tamaloa. Faamolemole, ua fia maua lau fesoasoani aua lava le maota tapuai i le Atua. Paia le so o se fata faitaulaga i Togo, Samoa, Ekalesia uma. O lena foi le tatalo. Le gata i la outou tatalo faamolemole, a faatagisia foi ma sa outou foai ma le agaga faaaloalo. Samoa e so o se atunuu o lo outou e ma outou papaaao ai, fai o la outou maua mai lenei talosaga ma le agaga o le faaaloalo, o lena faamolemole. Faatagisia lou aofoai ma lou alofa mai i lenei nuu ma lenei ekalesia. Tama fanau a le tatou nuu, pea lava le tulimanu o lo outou e ai ma outou nofo ai so o se atunuu. Tatalo atu le tatou nuu. Tatalo atu le tama le itumalo, susuga le faafeagaiga, le tatou ekalesia, ia outou alofagia le faamoemoe. Talitonu le tatou galuega sa i ai, sa tatou fausia faatasi. Ioe, sa outou maau ma outou mimilotia, sa outou faitaulaga i le Atua, aua le malumalu pe ona aafia le afa. Peitai ane, ia o mala faalenatura, e momoe manu ae sau mala e atiae. Lilo le vaai, lilo le faamoemoe. O le a i ai se mafatiaga o le a feagai ma le tatou nuu, aemaise le auauna a le Atua. Le ala lea e tatalo atu ai, lupe faalele a le tatou nuu, ua outou o lo o opiai mai i so o se afioaga, so o se alaalafaga, le gata i Samoa o atunuu mamao, ia outou alofagia, alofagia le faamoemoe, aemaise tupu ma ee o si o tatou nuu, ia alofagia le tagi atu. O lea ua outou faafofoga, ua tagi le tatou Ekalesia ma le tatou aulotu, aiga ma le faleaga ma le tatou nuu ia Samoa. Alofagia le fesoasoani. Le ala foi lea e tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo, ia outou alofagia le faamoemoe o sulu mai o le tatou nuu mo le tulaga le mafatia ma le tulaga pei ona i ai. Faamoemoe pei ona outou faafofoga mai i le saunoaga a le tama o le itumalo ma le susuga i le faafeagaiga, le Aso Toonai nei. Ia o le a amata ai le faamoemoe aua lava le toe fausiaina o le tatou malumalu. O le faamoemoe lava, amata le tatou galuega i le masina fou, toe amata se tatou malumalu fou i le masina fou, pe a tusa ai ma la outou tofa faatupu ma le tofa faatamalii, tusa ai ma la outou alofa i le tatalo atu, ia aemaise o lau taulaga aua le Atua ma lona finagalo. Ia o le tatalo atu lea ma le agaga faaaloalo. Alofagia e le Atua Samoa, taitai pea e le Atua Samoa mo nei ma ata e ao. Manuia si o tatou atunuu, mai lava i mauga tele seia oo i mauga iti. Ia o le matou tatalo atu lea ma le agaga faaaloalo. Ia i ai le filemu o le Alii i lenei aso. Soifua. I le Suafa manumalo o Iesu Keriso, ou te faatalofa atu ai i le mamalu o lo tatou atunuu i le maimoa faafofoga mai i lenei taeao ma polokalame. Ia, o paia lava ma sa e le a le toe oo i ai se leo. A o paia mai vavau e oo i le faavavau. Ia, o le a avatu ia se faamatalaga e tusa ai o lenei taeao ma le faamoemoe. Ia, Samoa, talitonu o le mau faatoeaiina o Samoa e le o se atunuu, o Samoa o le aiga e tasi. E le o po foi malae i la outou silasila ma la outou faafofoga i le tulaga ua tulai mai i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Patamea. Ia, o lea ua tatalo atu ai faaoloolomaau ma valuvalusia aa o le fau. Ua aao vaivai le tama ma le tina o le galuega, ua lima vaivai foi le au lotu nei. Ua naumati ua faalaulautoafa le nuu nei. Ae tatalo atu Samoa, so o se vaega o le kelope o e faafofoga mai ma e maimoa mai, ia alofa mai. Alofa mai i le faamoemoe o le Ekalesia ma le nuu nei. I le Aso Toonai nei o le a faapea ona faia ai se sailiga tupe leitiofoni aua le toe fausiaina o se tasi o malumalu tapuai le Ekalesia ma le nuu nei. Ia, o le tala a le tusi, e sili le manuia o le foai i lo le natutalia. Ia, o le faaoloolomaau lea ma le tatalo i o tatou atunuu, tama fanau, nuu nei i Patamea, so o se vaega o le lalolagi, ia alofa mai i le faamoemoe o le tatou nuu ma le Ekalesia. Leai se mataua o lou afu pau e lilo i le silafaga paia a tatou Tapaau i le lagi. Ae o le a lava lau foai, o le a e maau i ai, o le a talia ma le faaaloalo e le faafeagaiga, le faletua, le Ekalesia ma le nuu nei. Ia, o se faamatalaga lea. Manuia Samoa, manuia le Faigamalo, le Palemene, le Kapeneta, ia, e faapea foi auauna paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia toia pea i faamanuiaga a le Alii. Ia, manuia le taeao. Ia, talitonu Samoa o lena ua fola manino le lauga aute i lenei taeao. Lea ua pau foi le tanoa, a o fetalaiga foi le susuga i le faafeagaiga aemaise foi nisi o tupu ma tamalii o lenei afioaga, faapea foi le laulau a le Ekalesia EFKS i Patamea. Ia o lena Samoa, ua tagi atu i lo outou titi faitama, lo outou agalofa ma lo outou agalelei. Ia outou alofagia le faatalaula atu o le susuga i le faafeagaiga ma le Ekalesia nei, ona o le latou faamoemoe i le Aso Toonai nei, i luma o le fale o le tatou Malo i Matagi Alalua po o le eleele fou sa tatou i ai, e amata mai le itula e 7, ia seia oo lava i le itula e tatau ai ona faamuta. A o le a tatala pea le avanoa, ia, mo tatou aiga, uo, ia, ma so o se Samoa o faapena ona afifio i so o se tafa o le atunuu, po o fea o outou lipolipoi ai, ia, o le a tatou mafuta i le Aso Toonai, o le a faapena ona faailo uma tulaga o le aso, tala i tatou faaaliga ma o tatou faasalalauga i luga o Facebook, alaleo, ia, faapea foi o le a live i luga o le tatou Facebook, ia, o le a silasila foi ma maimoa i tulaga uma o le la i ai le faagasologa o le tatou polokalame i le Aso Toonai. O le a faapena foi ona i ai ia faafiafiaga, ia aemaise ia taumafa mo e foi o lo o fia auai atu, ia, pe a le mafai ona auai mai, aemaise o tatou aiga i nuu mamao, ia, ae o le a faapena foi ona afifio le nuu, ia ma nisi foi o malo faaaloalogia o le a faapena ona auai atu e lagolago le faamoemoe o le susuga i le faafeagaiga nei, aemaise le Ekalesia EFKS i Patamea, ia ma le afioaga o Patamea. Momoli atu ai le agaga o le faafetai aua lau faafofogaaga Samoa i lenei itula. Soifua ma ia manuia. Ni fesili, ia, o le a o le susu atu le faafeagaiga toeaina nei. E fia se seleni e faamoemoe fia saili ai aua le galuega aua lea matou atu ia matou lea fuafua e amata ai faamoemoe. Faafetai mo le faafesili. Ia, o le faamoemoe lava ia e o se le taimi nei, ia, e autilotilo foi lea i le o le miliona, ia, po o lalo mai fua, po o. a lava le mea ua mafai, ia, fuafua lava i ai le galuega. Faafetai. Fia le tau o le galuega lena faa-uike? Aua le tau maua atu pei o le 20,000 lena pe sao. Atonu i le lau Afioga, ia, o le galuega ou te taunuu atu i le afioaga maea. Ia, o le galuega foi la, ia, e i ai lana aitalafu. Ia, pei la le pau lea o le mea sa ou galue ai, ia, o le totogiina o le aitalafu. Ia, o le aitalafu foi e fai si ona feoloolo. Ia, ae ou te iloa o le a maua atu tala i le o lau fesili i le susuga i le Failautusi sa i ai i le mo i le i le lea faamoemoe. Faafetai. Le faasaoina o le taimi saunoaga e toeitiiti lava miliona le tau o le galuega lea ua faatamaia i le Malae. Ma le faaaloalo. Ia, maea. O le faafesili Galumalemana, o le pei ona silafia o lenei vaitaimi o le Koviti, e le o po se lilo i le tulaga o le tau o oloa ua alu i luga, ona o le taugata foi lea o le aumaiga o oloa i inei i Samoa. O le mea moni lava lena. Pei o lo o tau fuafua le feagaiga nei ma le Ekalesia i se tau ia aua ne i tuua i lalo ae le gafatia. Ia, o se tau pei ona saunoa ai le susuga i le faafeagaiga, ia pei o se tau i se tulaga faapena, ae ua vaavaai foi ma tulaga foi la lea o le tau o oloa o lo o i ai i le taimi nei, ia ua fai lava sina taugata, ua alu i luga le tau o oloa. O le isi mea, ia tatou te le iloa pe o afea e maea ai le Koviti. Ia o le mea lena, a tuu nei le falesa nei sa pese uma le Koviti se i sau i lalo le tau o oloa, ia ou te iloa o se taimi umi lava, ae ua ae le tofa i le susuga i le faafeagaiga, e lelei pea ona tatou taumafai e tauave le galuega i le taimi lenei ma ia pei o le mafuaaga lena pei ua tilotilo i se tau i luga atu. Ioe, mo le silafia foi, ia, o le Ekalesia, o le EFKS, i le taimi lenei, o lo o tu faatasi le nuu. O lo o tu faatasi le nuu, sa fono foi le nuu i le vaiaso ua tea nei, aua le pogiina ma le lagolagoina o le faamoemoe. Ia, pei la o lenei taeao, ia, lea ua tatalo atu le atunuu, ia, o fea o i ai se patamea po, ia, po o le tatou itumalo foi i Saleaula ma Samalaeulu, Mauga, fea o i ai tama fanau, ia, ia alolofa mai i le faamoemoe, ia, aemaise le loaloa o le atunuu ua faapena ona maumau i nuu mamao. O lea ua maua i lipoti i le amataga o le faalavelave lau susuga i le Faafeagaiga i masalomia o le eletise e mafua ai le faalavelave. E i se tulaga foi lea e silasila foi le Ekalesia ma e ono tu saili mai le alii lea fai eletise po ae ave i le Tulafono maua mai se isi tupe e toe fesoasoani i le Malo. Faafetai mo le faafesili. Ia, mo le silafia e tatou atunuu, ia, o le galuega, ia, ma le faalavelave, ia, ua maea ona fai ai ia, o lo o fai suesuega. Ia, atonu e i ai se taimi silafia e le tatou atunuu. A o le taimi nei, e le o i ai se matou te le o iloa tonu, po o fea tonu sa i ai le, ia, ae lea tulaga, ia, atonu e i ai se taimi, ia, ona silafia lea. Faafetai. E fia matafale galue a le Ekalesia la i ai i le taimi lenei Patamea? O le taimi nei e 40 ae 41 ia ma ia maua ma lou aiga ma le fanau. Faafetai. O i ai se fuafuaga a maea le sainiga seleni nei, e i ai se isi fuafuaga foi lea mo le faaauauina, aua e pei o le faatagi mo se tupe e amata ai le galuega i le sainiga seleni lea i le Aso Toonai. A o i ai se isi fuafuaga foi e i nisi auala e saili seleni ai, e le gata i inei a o fafo foi. Faafetai mo le faafesili. O le faamoemoe lava ma le o le faamoemoe tonu lena o le lenei foi sailiga. E le gata le saili, a maea lea sailiga, ia faapena foi ua i ai nisi fuafuaga i luma atu. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Malo, faafetai. Aua pe i ai se isi tulaga e fia saunoa i ai i le taimi lenei, aua o lea ua pei ua leai ni fesili a le Tusitala. Se tatou faafetai i le Tusitala. Talitonu o lea ua tatou taunuu mai i le siui o lenei foi faamoemoe ma le auga o le taeao. Lea e afio atu le tama o le itumalo, susu atu foi le susuga i le feagaiga, aemaise foi le tulaga o le Ekalesia. E faaaoga le faatauvaa e momoli atu le agaga faafetai lau Afioga i le Minisita, aemaise foi le potopoto o le taeao, tulaga o alaleo faasalalau i so o se ala. E faatauvaa i le faamoemoe, a ua auautele ona o le galuega a le Agaga o le Atua e faafetai ai le Atua. Ua osofia ai mo galuega aua tofa i lau Afioga i le Minisita, aemaise foi tulaga o le tatou feagai ai i le taeao, paia o alaleo faasalalau i so o se ala. Aua e leai lava se mea e mafai e le Afioga i le tama o le itumalo aemaise le susuga i le feagaiga ma lenei aulotu pe ana le aofaga potopoto le paia o le taeao. Faafetai. E leai lava sa matou tala e sili atu i lo le faafetai. A o le agaga maualuga, ia pai mai pea le galuega a le Agaga o le Atua e aofaga ai lenei faamoemoe, e ma faapena ona vaatele ai ia tulaga o le valaauina i so o se ala. E ui lava e le manuia lau Afioga i le Minisita i sa matou upu vaeatu le paia o le taeao, tatalo i le Atua, ia alii faaua manuia o le Atua aua le alofaiva ma so o se ala o le valaauina. Ia utu mai pea i le lagi le tofa. Tulaga o le tatou feagai ai ma alaleo faasalalau i so o se ala, ia maua lo outou tomai faale-Atua, maua lo outou silafia faale-Atua, faaaupegaina pea e le Atua lo outou soifua, ia aua le feagai ai ma ala o le valaauina ma tiute ua feagai ai. O le matou lea soso atu, gasologa o le aso totoe, amata e le Atua, faaiu e le Atua. Manuia le tatou taeao.